Шкул ӳсӗмӗнчи ачасемшӗн чи савӑк вӑхӑт ҫуллахи кунсем. Часах республикӑри лагерьсем те ача-пӑча сассипе тулӗҫ. Паянхи кун тӗлне шкул ҫумӗнчи тата хула тулашӗнчи лагерьсен 98 проценчӗ пӗчӗккисене йышӑнма хатӗр. Хаваслӑ тапхӑр ыррипе ҫеҫ асра юлтӑр тесен чылай ыйтӑва шута илмелле. Ҫавӑнпа та канӑва тивӗҫлӗ шайра йӗркелесси тӗп вырӑнта тӑрать. Ҫуллахи лагерӗн тӗп тӗллевӗ кану кӑна мар, шкул ачисен сывлӑхне ҫирӗплетесси те. Пӗтӗмпе 383 кану вырӑнӗ хатӗрлеҫҫӗ. Кунта хула тулашӗнчи, шкул ҫумӗнчи палаткӑллӑ кану вырӑнӗсем те кӗреҫҫӗ. Кӑҫал вӗсенче 102 000 ача канӗ. Профильлӗ сменӑсем ҫеҫ 16 йӗркелеҫҫӗ. Вӗсенче канмалли путевка хакӗ 16 пин те 464, ахаль йышшинче 14 пин те 962 тенкӗпе танлашать. Ку вӑл, паллах, пӗтӗмӗшле хак. Ачасен ытларах пайӗ вара чылай йӳнӗрех хакпа канма пултарӗ. Лагерьсем еплерех хатӗрленине яваплисем тӗрӗслесех тӑраҫҫӗ. Апат-ҫимӗҫ хатӗрлес тӗлӗшпе Роспотребнадзор ӗҫченӗсен ыйтусем сиксе тухнӑ. Сӑмах техӗмлӗ апат хатӗрлемелли условисем ҫинчен мар, столовӑйсенче тӑрӑшакансем пирки пырать. Ҫапла инфекци чирӗ ҫаклатнисене тупса палӑртнӑ. Паллах, кунашкаллисене ҫийӗнчех ӗҫрен хӑтарнӑ. Ҫавӑнпа та штата илекенсен сывлӑхне ҫирӗп тӗрӗслемелле. Тепӗр хӑрушлӑх та пур иккен. Ӑшӑ кунсем ҫитнӗ май сӑвӑссем те чӗрӗлеҫҫӗ. Вӗсем вара ҫынсене, уйрӑмах ачасене тапӑнаҫҫӗ. Асӑннӑ кӑпшанкӑран лагерьсем вырнаҫнӑ лаптӑка сиенсӗрлетмелле. Ҫитменлӗхсене пӗтерме вара шутлӑ кунсем юлчӗҫ.